Bonjour tout le monde et bienvenue dans Kanal Austral, hein, Piment TV, bien entendu. Comme tous les jeudis, nou mont laò a lékiri, la ousa néna in ti rivièr ki koul é tousa. Ou la, nou na tout sak i fo pou fé de la bone kuizine, hein, la kuizine kréol, exactement comme les Réunionnais ici, hein, mais aussi comme les gens de l'océan Indien, puisque Kanal Austral et Piment TV, bien entendu, diffusé dans la zone océan Indien. Donc, c'est un petit peu un exemple pour aussi que les personnes qui sont dans l'océan Indien puissent savoir aussi comment nou kuizine isi a La Réunion. Alors aujourd'hui, Bernard, Bernard Sidabarom, sa ti koné Bernard Sidabarom, ébin, li sa fé anou in ti rougay graton. Ébin, sa sé in ti pla ki pèrd parske demoun i fé pi tro rougay graton zot kaz. É devan laba, néna in sharkitié, sharkitri V. Ali néna, a Saint-André, hein, li néna graton zénéralman. An fèt, mi pans ke li néna, hein. Mi sava tout de suite, hein. É apré, mi mont laò, Bernard i atann anou. É le repa midi, sé sèlman in ti pé de ri blan, in pé de piman krazé ou in ti rougay tomat, nou va oir kosa nou fé laba. Épi in rougay graton sur le koté, hein. Nou sava tout de suite, nou pèrd pa le tan, comme d'habitude, nou lé in ti pé an retar, mé bon, sa va. É nou va mont azot exactement koman Bernard i fé son rougay graton, a sa fason, hein. Apré, pétèt néna d'ot fason a fèr, mé an tou ka, sa sé sa fason ali de fèr son rougay graton, hein. Bon, bin, nou sava tout de suite, hein. Alé. Mi gar amoin la parske néna la sharkitri V a koté é mi sa rod le graton. Sanandro na magnontany, èske zaho tia? Vo, tsy haiko zay mbola hitranga, fa iriako mba ho doria. Za koa tara mody, anao fa tsy matoky. Hey, yeah. Haiko fitapitaka, fa zaho tsy mankasitraka. Ou rod in pé piman ? Mé bon, fo gard in ti pé, fo sa dan le zardin zordi. Ouais, in ti pé de sa la. In ti pé zoignon vèr pétèt osi, non ? Ouais, ma pa mèm kouto, bin, pa arash ali. Non, mé la, la, pétèt dé ti piman blan. Confiance tiako, confiance chérie, matokisa zaho, amizaka jiaby. Pa tro piman ? Mi koné pa si, ah oui, manz pa, non, karèm. Ah, moin, mi manz pa zordi, karèm. Karèm, aswar solman mi manz. Parèy zarab, li fé karèm parèy zarab. Bon, pa le matin, manz apré 6 èr. Ah, bin, mi boir dolo, moin, solman. Ouais. Bon, mizilman, kan i fé ramadan, i boir pa dolo. Ah, moin, mi boir dolo dan la zourné, moin. Mé la, kan 6 èr, moin, tout la nuit, koi, parèy zarab, hein. Ah ouais, bon, normalman, in repa par zour. Ouais. Néna bonpé d'moun dan péi di monn, la pou rien manzé, i manz in foi par zour mèm, hein. Ah, néna i manz pa ditou, hein. Alor, lé pa pou sa, ma ni pli mèg, tout mé néna, mi lé, hein, déza, mi néna in ti pé la grès, donk fo mi mégri in pé. Bien sûr. Le moman de karèm, sé in bon moman pou mégri in pé osi, hein. Ouais. In ti pé de privasion, sirtou. Ou na rézon, i fo sa. Ba, ou na kouto toultan dan out min, alor ? Ba, sa, dopi mi lé né, lé né koi, sa ? Ou kouto lé né kou ? Ouais. Ah bon ? Ouais. In ti pé zoignon vèr, mèt dedan, hein ? Ah, la, sa. Ah, sa i lé. Ah ouais, bin, zoignon vèr, fo arasé mèm, sinon i pous pi, non ? Bin non, mèt tout de suite, la, la, ouais, ou plant tout de suite. Ouais. Bin, lé bon, alor. Voilà, la, li la repousé. Dan 15 zour, na zoignon vèr, la, non ? Mi sé pa, mi koné pa. 15 zour, 15 zour, 3 semèn pou lé zoignon vèr. Pèrd pa rien. Ah, i pèrd pa rien isi. Hein ? Zinzanm, ah ouais. Mé bon, zinzanm, néna déza. Donk, ou mank pa rien, la, non ? Non, lé bon, la. Ouais. Bin, lé bon, alor. Ah, Daniel lé arivé. Bin, nou repar. Ah, Daniel lé arivé. Ou la trouv in pé kotomili ? Ouais. In vié pié kotomili. Ah, sa va, bon. Mé kotomili kanmèm. Bon, la, vié marmit pou manzé. Ouais. Ouais. Daniel, alim dofé ? Ah, alim dofé. Mé avèk kosa ou alim dofé, ou ? Mi pran dé, troi ti morso kan mi larg dedan. Ah, pou kan ou larg dedan ? Ouais. Ah bon ? Apré, li la fé, li pran. Hein. Sa va alé. Avèk konf, alor ? Bin. Apré, ou va mèt in pé d'luil dési. Hein. Bin. Bernard fine éséyé, hein, lo fé pa pran. Apré, Bernard i fé la kuizine, li mèt alim do fé la, la pa tro son afèr, sa. Hein. Non, mé de boi osi, in pé gro, la, pa tro ti boi. La ou alim dé morso kanf, ou mèt dan lo fé. Apré, ou va mèt in ti pé d'luil dési. Ah, mèt in ti pé d'luil. É apré, lé parti. Ah ouais, gèt la. Ouais, lé pa konpliké, alim do fé, hein. I fo solman avoir in pé konf. É an plis, lodèr lé bon. La, i fé anou malbar vréman, la, hein. Bon, Bernard, kosa i fé zordi ? Bon, zordi, bonjour déza. Tout loséan Indien, hein. Bonjour La Rényon. É bin, zordi, nou sa fé in rougay graton. In rougay graton ? Bin. Hein, lé pa komin, sa. Domoun i fé pi tro sa, non ? Non, sé pou fé viv in pé lo kréol, fé konprann ali ke nou néna in ti manzé fé kui osi, in rougay graton, tazantan, i pas bien. Hein ? Hein ? É sa, lé bon, sa. Pa manz pa toultan, mé in foi par moi, lé déza bien. Ouais, ouais, mi oi graton la, hein, avèk tout bann zépis. Apré, alor, Bernard, hein, apré nou va ni oir bann zépis, mé dabor, la, nou oi lo graton la, hein. Li, sé koi, li, lo graton ? Li fé èk la po lo koshon. La po lo koshon. Bin. Donk, konm i di, dan lo koshon, la po rien, i zèt, mèm la po osi, i trap, i fé graton avèk, hein. Fé graton avèk, bin. É pou fé graton la, lé pa tro konpliké, fé in graton. Non, mèt in bon marmit de luil. Mèt de luil bien sho. Bien sho, bien sho, apré ou larg dedan, bin, li pèt konm in afèr, bin apré li vien graton. Ah, li vien graton, dakor. Donk, lo po k'ou mèt dedan la, i fo bien nétoiy lo po, i fo anlèv tout la shèr, la viann, tout dési, i rès pi gran shoz kan... Bin, i rès in ti pé, i rès in ti pé la grès, in ti pé nafèr, mé an fèt, la mi mont azot in ti pé, zot va oir. Ouais, ouais. Hein, parske graton, sé in afèr i kout pa tré shèr, sa. In sashé konmsa i kout apépré 1 éro 50, 2 éro pétèt, hein ? É... Donk, kan ou fine nétoiy lo graton, i fine ariv konmsa, i néna in ti bout la shèr, i néna in ti pé de grès, apré i néna la po. Ouais, ouais. Ouais. É la, li fine pété, i oi lé ti truk la, li mèt dan luil, li fine bien la, li krom, pété dan luil, li krom, hein. Ah, la, lé super. É donk, lo graton la, sé in ti pé tout sa ti rès du koshon, i trap, i fé graton avèk, hein, anfin, tout la po. Lontan, domoun té manz sa, bon, an fèt, fé kari, i mèt sa osi. I mèt dan lanti osi, ou fé kari, ou fé lanti, apré ou mèt dedan. Hein ? Bin, i manz sa avèk in ti dakatine, bin, i pas bien. Ah bon ? Ouais. Lanti, graton, dakatine ? Oui, in ti dakatine a koté, bin, i pas bien. Hein. Ouais. Ah bon, alor. Ah, mé i revien touzour vèr mo graton la, hein. É i paré ke koméla, i vann osi graton poulé. La po poulé. Mé lé pa tro ékselan, ma gouté, mé lé pa, de tout fason, tout ki di poulé la, li trapra zamé lo koshon. Hein. Lo koshon, lo gou lé méyèr. Lo poulé, lé tro, koman dir sa, lé tro, lé pa tro sa. Lé diféran. Lé diféran. Hein, mé nou, nou yèm koshon isi parske nou labitié, nou la grandi avèk. Bin. Hein, koman ou di sa la dèrnièr foi, ou ? La viann koshon la soign tout Rényoné. Bin oui. Lé tout Rényoné, fé grandi tout Rényoné. Tout Rényoné i manz koshon. Mèm tout la grandi, zordi néna in pé malbar, néna in pé la relizion. Hein. Lontan, mèm sèt lavé la relizion, té manz koshon mèm. Ah bon ? Bin, mèm lo bèf, lontan, lo malbar té manz, té fé son karèm, apré son karèm fini, manz bèf, li. Ah, oh, malbar i antann aou la. Bin oui, la vérité, mé koméla, hein, koméla malbar na pa pèr. Hein. Bin. Donk, bann mizilman osi, défoi, i manz in pé graton, zot, non ? Ah, banna, mi koné pa. Moin, zamé, mi pans pa. Mi kroi pa. Banna, parske koshon la, sé zot zénmi, sa, a mon avi, hein. Ouais, ouais, hein. Mé malbar i di konmsa, kan i travèrs loséan, i manz bèf. Oui, mèm la Rényon osi. Mé loséan i dépan, hein, parske bann malbar an Inde, si zot i manz pa bèf. Kan i travèrs loséan, i ariv La Rényon, i manz bèf. Ah, moin, kan mi ariv an Frans, laba, mi manz ali mèm, moin. Ouais. Bin, isi, nou manz pa, nou rèspèk in ti pé bann vié moun la. Mé si mi ariv in plas, sa fé kui, la. Ouais. Ah, mé moin, mi manz ali, lo bèf, moin. Ah, mi manz ali, moin. Ouais, mé de tout fason, la, aktièlman, moin lé an karèm, mé karèm krétien, hein, pa karèm malbar. Mé ton karèm la, koman i lé sa ? Koman ti fé karèm la ? Bin, sétadir ke dopi lo matin 6 èr ziska lo soir 6 èr, mi manz pa ditou, mi boir rienk dolo. Donk, ou lé parèy zarab, alor ? Ouais, mé sof ke zarab, sé 30 zour, moin, sé 40 zour. Ah, in ti pé pli long, lo vot la, non ? Oui, mé, é bien, in foi par an. Mé la, ou manz tout la nuit, oubien ou manz in sèl ropa, la ? Ah, manz rienk in sèl ropa. Parske normalman, konm tout lo moun, lo soir, i manz, apré fini. Lo matin, boir in kafé, apré sa va. Parske zarab i manz tout la nuit, ziska 6 èr gran matin. Ah bon ? Bin. Ah, mé zamé vi. Parèy, vré. Parèy, vré. Ah. É banna i anval pa la saliv, rien. Ah ouais, lé konpliké, lézot, hein. Konpliké. Ah, mintnan, ouais, konpliké. I fo voir mintnan si banna i lé, i fo voir. Apré, sa, sé in ti sakrifis pou Bondié, i fé pa d'mal, sa. Lé bon. Voilà, nou arèt avèk ti. Lé bon. Nou sa parl sou graton, astèr. Alé. Lé bon ? Ouais. É out graton la, donk, ou sa fé ali konm sou form d'in rougay ? Ouais, mé sa kraz in ti pé dan pilon. Ah, ou kraz in ti pé dan pilon, alor ? Ouais. Sé pou sa, mé nou pilon tout suit la, alor. Bin, sa kraz in ti pé dan pilon. Apré, i kas in ti pé, mèt ansanm. Ouais. Apré, kan mi rousi ali avèk son tomat, son zoignon, mi rousi tout, mèt dedan. Ouais. In ti gou a fèr. Ah, bin, lé bon, alor. Lé bon. Donk, nou la fé sa vit, sa, alor, in ? Sa vit, sa. Eh, bon, mé talèr, sa mont amoin, la koup aou in ti kou, in. Ou lavé in ti pé de, sa, sé koi, sa ? Sa, sé in ti pé koton mili, la, fini vié, la, kan la fini vié, la. In. Ou, sé in ti kou fin, mèm mèt dedan, kan la fini vié, la. Lé bon, la, pou lo graton. Ah bon, apré, nou na in pé piman, nou vien in ti piman blan. Bin, voilà, non, nou vien dékas piman, la. Nou va kas dé ti piman zorèy. In ? Piman zorèy. Piman blan, bin. É apré, nou na tomat, zoignon, konm dabitid, in, lay, zinzanm, in ti pé zoignon vèr, voilà, in ti pé lo tin, é bien antandi, la matièr promièr de baz, ki lé lo graton. Lo graton. In, é la, in ti marmit kréol, konm dabitid. Kréol, bin. Bin la, nou sava, alor. Donk, sa komans par koi, la ? La, mi sa prépar. Mi sa kraz in ti pé avan. Sa kraz in ti pé lo graton dan pilon. Ouais. Bon, pa tro gro, mé sa i fé, in. Ouais. Kas in ti pé, mèt andan. Sa pou gingn lo fon, in. Fo nou mèt ali an morso. Pou gingn in ti fon in ti pé krémé dan lo marmit. Ouais. In ? Voilà. É zénéralman, tout lo moun i kraz in pé dan pilon konmsa avan. Bin, nou, moin té fé konmsa, in. In ? Pa tro fin, mé in ti pé konmsa. Ouais. É kaz, kan té fé kui manzé konmsa, té fé ? Bin. In. Bin, momon té fé li konmsa. In. É momon, kan té fé kui manzé la, té vréman, vréman la kuizine tradisionèl, in ? Ah oui. In, ali té zoué pa avèk zistoir la krèm, fé konmsa la, in. Nou koné pa sa, nou, la krèm, la, nou. Koné pa sa, in. Nou koné pa sa, voilà. Donk la, mi oi ou fine pil ali, pil pa tro, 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 alor. Konmsa, pil, sa pou gingn in ti pé lo, dé troi morso. Apré, nou mèt in morso, apré, in. Voilà, alor. Bin, moin té koné pa, moin té falé pil in pé lo graton avan. Bin. Moin té fé graton défoi, mé moin té mèt tout dan marmit konmsa. Non, mé sa, sé... É sa, la kol pilon, li trap, li ékraz in ti pé, parske li ékraz vit, sa, in. Ouais. Li ékraz in ti pé avèk in morso d'boi, avèk in roulo a patisri, avèk sak li trouv dan son kuizine. Ouais. Lé bon. Bon. Bon, bin, lé bon, alor. Nou pas a la suit apré, alor. Ouais. Antretan, la, Daniel, la, in, ali zoué pa, li, in. Gard do fé, la. Kanf i bordé, ma fam. Ah, alim do fé, kanf, la. Gard koman sa va bien, la. La, lo kanf, i oi pi ditou, in. Apré, di malbar, pa bon, in. Ah la la. Malbar, gingn alim do fé, sa, in. Ah. Bin, gingn marsh dedan tout. Eh, la, rienk mi la fé malbar, gingn pa fé. La, mi kas in do fé. Mi kas in pé an morso. La, kas in pé an morso, la. Konmsa. Ah, voilà, dedan, in. Kas in pé an morso, la, dedan. Alé, tro, la fé isi, apré, voilà. Voilà. Konmsa. La, nou fé lékivalan d'in sashé oubien nou fé lé dé ? Sé pa d'apré ou, in. Pa konm ou vé, fé lé dé. Koman lé maléré, parske ou manz pa, ouais. Momon, la soir. Ah ouais, lé vré. Bin, eh, zèm pa sa, in. Pa pansé. Pèrd pa rien. Non. Voilà, donk ou kas ali dedan, ou la fine pil in pé lé o fon. Ouais. Sa, préparasion. Donk, i vé dir ke in kari graton, anfin, in rougay graton konmsa la, sa va vit pou fé sa. In instan, sa. É pi sa, sé in pla i kout pa tré shèr, parske in sashé graton i kout apépré 1 éro 50, 2 éro, in. Donk, ou na dépans 5 éro. 5 éro avèk lo graton, lo zépis, tout, lé zoignon, tout, in. É la, ou gingn in bon ti kari pou 5 éro, in. Oui. 5 éro, nou na pou... É la, parske nou la fé dé sashé, mé si ou fé rienk in sashé, ou néna apépré pou 3 éro 50 de matièr promièr k'i fo pou in bon rougay graton, in. Bien sûr. Apré, in ti pé de ri su lo koté, in piman la pat évantuèlman, é ou manzé midi lé fé. Bien sûr. Ou le soir, in. Voilà, mé apré, sak i èm, in. Ouais, é kan i di manzé le soir, la, sé èske graton i dijèr bien sa ? Si, i dijèr bien sa. I dijèr bien. Solman, i fo pa manzé toultan parske li lé in ti pé gra kan mèm, in. In ti pé gra, ouais. In ti pé gra kan mèm, donk sa pé èt in repa pou le midi, mé in repa osi pou le soir. Bin. Voilà, in ti pé gra kan mèm. Apré, tazantan, in pé gra, lé bon, in. Ouais. Sa, mi koné la tèt masalé kabri, fo pa tro manzé le soir. Sa, pa tro bon, sa, tèt, mé rougay graton, lé bon, in. É nou, lontan, tèt kabri, la pat kabri, la, in. Nou té mèt dovan do fé, nou. Ah bon ? Apré, la, ou voi apré, la, té fé kui ali avèk poi. Ah. É li té gonf. Té mèg, li, dovan do fé, li sèk. Bin oui. Apré, kan ou mèt ali dan le poi, dézidraté. Bin, apré, li gonf. Li lé bon, in. Ah, moin, pa tro èm ali, moin. Pa abitié. Moin, pa tro in kiltir la pat kabri, moin. Ouais, sé pa parèy. Ouais. Voilà. Bin, lé bon, bin, nou pas a la suit in instan, alor. Ouais, lé bon. Alé. In ? In ? Donk, ou ramas zèrb, ke banna i tay zèrb, alor ? I manz bien ? Ah, lé vré. Bon, bin la, in bon ti pé de domoun la, i manzé la. Ou na lane, Ou na Pénélope, ou na Nouga, ou na Jack 31, ou na Jack. Non, Jack avèk lot laba, la an boks lot. Sinon, i batay, donk i lès pa zot déor. Ouais. La, ou sa prépar lé zoignon. Ou va mèt tout dan in pé dolo, hein. Lo tomat, lé zoignon, tout, ou mèt in ti pé dolo. Apré, ou koup ali. Ouais. Omoin, konmsa, i bril pa lé zié. Konm dabitid. I paré ke si ou tranp lé zoignon dan dolo, apré ou plis lé zoignon, i bril pa lé zié, alor. Oui, mé par kont, fo nétoiy ali mèm, parske li lé pa prop, li, hein. Ouais. Ti zoignon, pa bezoin bonpé zoignon. Pa bezoin bonpé zoignon, sa. Non. Voilà. Ti tèt lay, in ti morso lay. I donn graton pou rien, de luil solman, hein. Graton pou okin zépis, in ti pé. I poz zépis dedan. I na rienk in ti pé de sèl. Ah, bin, i mèt de sèl dan lo graton. Bin, hein, kan i fé lo graton li mèm, hein. Bin. La, dan lo pilon, la, néna lay. In ti pé piman dedan. Apré, ou mèt in ti pé zinzanm osi dedan. Kraz tout avèk. Zinzanm, ouais. Voilà. É lo kotomili k'ou la ramasé la, la, sé in pé, in ti bout ansanm, la. Kraz in ti bout avèk osi, alor. Bin. Lé bon, la. Pa tro piman, parske tansyon, Daniela, li lé pa mal piman. Hein. Ah, Daniela, li manz piman, li. Li manz, li ? Ah, li manz piman, li. De tout fason, ou mèt, mé la, sa, pa tro, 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 mé non. Pa for, sa, lé for, sa ? Ouais. Pa tro for, sa, piman blan, sa, piman zorèy, sa. Piman zorèy, pa tro for, sa. Zorèy é piman, pa tro for, sa. Bin, tout domoun i di sa, sa piman zorèy, piman blan. Bin, voilà. Voilà. In ti pé. Donk, lay. Sa, ou zinzanm, hein ? Ouais. Morso zinzanm é tout dedan, hein ? Ouais. Donk, dan lo pilon la, la, ou na pa mal de shoz. Mèt in ti pé de sèl osi apré ? Oui. É pa, zistoman, di, lo graton pa salé, ma fine gouté, hein. Ouais. Pa tro salé, lo graton. Donk, fo mèt in ti pé de sèl kan mèm dan lo pilon, hein ? Ouais. É in ti pé poiv osi ? Non. Hein. Ou mèt pa poiv, ou ? Ah. Poiv zamé, ou. Kan na piman, i poiv pa. Ah. Sé lo piman ki ranplas lo poiv. Bin oui. Hein. An fèt, lo poiv lé in ti pé for osi, li, hein. Ouais, ouais. Hein. Ok, donk lé bon. La, in ti morso de tin dedan. In ti morso de tin osi dan lo pilon. Lo pilon. Pa ti morso konmsa avan fil ali, la. Voilà. Voilà, ladan, nou na bon ti pé zafèr la, astèr, hein. Donk la, ou sa pil ali. Hein ? Sèl. Ah oui, i mank de sèl, ma oublié. In ti pé de sèl. La, ou itiliz sèl fin. La, moin itiliz gro sèl, ou non ? Bin, la poin. Bin, mi koné pi ousa i lé. Pa ti rodé, ma pi trouvé. Bon, la, nou kraz ali, alor. La, lé bon, la. La, li parti, kraz ali, hein. Sa vit pou krazé, sa. Ah, mélanz bien vèr, la, hein. Ouais, la, lé zoli, la, hein. Ouais, ouais. La, li donn, i santi son lodèr a koté, ouais, ouais. Sa ma santi in kou son lodèr, la ? Son parfin ke li donn. Ah, kaméra, oui. Bin non, mé kaméra, i san lodèr konm la, sa, nouvèl kaméra, nouvèl zénérasion, sa. Dopi la, la fine bien alé, hein ? Hein ? Mèt in morso d'boi in instan dedan. Ouais. Ti kouto la lé danzéré, hein ? Ti kouto la i koup bien. Ke sa. Eh, ou koné ti kouto la i kout 1 éro ? Té, bin, lé pa shèr, hein ? Eh, bin, bon, moin la ashté sa, mi koné pa ousa la ashté sa, trap troi, donn amoin. La di, hein, konbien la, li la fé la kuizine laba la, hein, donn ali kouto la. Li la fine vit avoir défoi, li koup pa. Bin, li gard télé osi, li. Hein. Moin, konbien fé la kuizine la. Hein. Bin, la trouv kouto la, la, di amoin konmsa, la trouv kouto la, i kout 1 éro inn. Eh, an plis, koup bien. Pa mové, hein. Mé bien, la, konbien kouto fo fé konmsa pou gingn vann sa 1 éro ? Ouf. Sa doi vien de Chine laba, sa. Té, mi koné pa sa. Bin, la min d'èv pa tro shèr laba. Li gingn fabrik sa pou 1 éro. Bin. Ah, ou sa fabrik in kouto isi, ou sa vann 1 éro ? Zamé. Mon Dieu, rien pou manzé la, poin. De tout fason, tout zafèr, tout zafèr kréol i vann isi, hein. Bin, nout min d'èv lé tro shèr. Mé la, ou ashté in paké létin 1 éro. Hein. Lontan, té, Sé 50 santim lontan. Ah, lo roi, tiens, nou. Lo roi la tié. Bin, nou voi bann Shinoi, zot i fabrik ankor sa la. Zot 1 éro la, la, i vo bonpé larzan, zot. Kosa ? Zot i vann in kouto 1 éro. Ah oui. Ma vi ou néna in ti kouto dan out posh. Ouais. Hein ? Ou apèl sa in kanif ? Bin, kanif 32. In kanif 32. Ou vé oir, ouais ? Ma vi ta la. Ah bon ? Mont amoin in ti kou, hein ? É ou néna touzour ti kouto la dan out posh. Touzour, sé in ti kanif. Défoi ou ariv dan travay, ou néna in morso pom manzé, ou néna in kouto, bon, pou koup pom. Ou parèy bann zorèy i abit dan la kanpagn la, néna touzour in ti pinèl avèk zot, tout sa. Sa sé in ti kanif 32, sa néna. Sa néna, ou koné an anglé, kanif i vé dir koi ? Kanif, sé kouto. Kouto, oui. Ouais. I apèl sa kanif 32, mé sa néna omoin, bin, 15 an, koi. Omoin 15 an, koi ? Ouais. I rann touzour sèrvis, sa, hein. Mé fo pa zandarm i arèt aou dan shomin, parske si ou oi avèk in arm blansh, kap di aou konmsa, ou itiliz sa a dé fin plito pa tro rézonab. Zandarm la, tout zafèr lé pa bon pou li, mé ali néna lo droi. Anou na pa lo droi, nou. Li lé agrémanté, li, konm i di. Bin, anou na pa lo droi, nou. Ah, ou pa agrémanté, ou marsh avèk arm blansh. Bin. Bon, in ti kouto konmsa, mi kroi pa si va fé aou kékshoz, si ou marsh dan out posh. Mé i trouv pa sa dan mon posh, si. I trouv pa ? Non. Hein, mé la, mintnan, ou fine di, parske zandarm osi i gard Kanal Austral, hein ? Ouais. Ah oui, i gard Piment TV tout, li. Sé vré ? Bin oui, donk mintnan, li koné, la, i kroiz aou dan shomin, la, li di, ki kouto la ? Bernard, donn kouto la isi. Bin. Bon, Bernard, nou plézant, nou plézant, mé konbien tomat ou la mèt andan la ? In bon ti rougay graton la, fo mèt omoin in ti 10, 9 tomat. 10 a 9 tomat. Ouais. Hein, oubien 9 a 10 tomat. Voilà. Sé parèy. 10, 9, 9, 10, sé parèy. Parèy. Hein ? Parske la, nou la mèt dé sashé graton, nou, hein. Graton, sé in afèr i pèz pa, sa. Donk, nou pé pa dir ke nou lavé 1 kilo graton ou 500 gram graton, parske kan ou voi in sashé la, i pèz pa, sa. I vann in sashé la an volim, non pa o kilo. Voilà. Défoi, i trouv bon marshé, défoi, i ariv 2 éro 50, hein. Hein. Bin la, moin, ma pèy 2 éro, in sashé. Shé V, hein, parske V, son graton, i paré lé bon. Épi V a Saint-André, laba, lé rekoni, li, hein. Lé rekoni. Konm charkitié, hein. Ah oui. Donk, mé ou koné, V, sété in kourèr a pié osi, sa, touzour, hein. Oui, oui, hein, koi, i apèl ali le charkitié o basket. I fé... Ma li sa dan in artik de journal, dernièrman. I fé la kours Paris osi, li. Ah, ouais, triathlon de Paris, enfin, marathon de Paris, li fé. Marathon de Paris. Voilà, in ti klin d'œil a V, hein, tou lé jédi matin, défoi, i ashèt zafèr laba. Bin, parske moin néna le marène de mon fils osi, koi, avèk zot. Ah bon ? Bin, in dam i koné bien, hein. Hein. Té, ti kouto la i koup bien, hein. Ah ouais. Ah, ti kouto 1 éro la i koup bien, hein. Sé méyèr ke kouto toultan, hein. Ma tant la, la fé in bon afèr. Sa. Ma tant, la proshèn foi. La, la fé in bon afèr, la. Bin, ma ashté 10. Hein ? Hein, vo mié ashté in kouto 1 éro, sa i koup bien, ke bann kouto zétab konm la, la. Mèm apré, si li koup pi, ou la zété, ou pèrd pa rien. Voilà, mèm apré, ou zèt ali, pa grav, hein, ou zèt pa tro loin, parske apré, i fé de la salté, hein, parske sé de lasié. Ouais. Hein ? Mé i arpas tout sa. Lé pa dégradab. Ti kouto la, koman i lé ? Mon noir, 1 éro kouto. Di Daniel, arpas sa in pé, la, i tonm ankor. Lé bon, la, ma di ali. Bon, la, mintnan, nou atak kout zoignon, alor, hein ? Ouais. La, nou koz, nou koz, nou koz, nou koz. La, out zafèr i avans mèm, la, hein ? Out tomat la fine fé, out zoignon la an kour, out pilon la fine pil tout bann zépis. In instan, trap sa, mèt si lo fé, é la fini apré. Kouto, sa pa va y alé, koup pa ou, li. Hein. Ah, bien. Ah bon ? Ah, ah. Tro danzéré lo kouto. Danzéré lo kouto. Bin, bon, rogard, nou, ya, nou va oir son kouto. Bin, é dimansh dernié, mi fé la pèsh an mèr. Bin, ma amenn sa pou koup zapa. Anfin, pa sèl-la, in not. Ébin, i koup bien zapa an mèr avèk sa, hein. Ouais. Ah oui, bann morgane, bann kalamar, la. Kan ou bezoin koupé, la, koup avèk sa. Donk la, ou fé parèy bann kréol lontan, dan in zasièt, ou mèt lo tomat in koté, lo zoignon in koté, bann zépis lot koté, hein. Non, non. É ladan, ou di amoin, i mèt pa safran ditou, hein. Ah. Pa ditou safran dedan, hein. Non. Lé bon, alor. Donk sé in rougay. In rougay, sé, i mèt pa safran. Non. Voilà. É aou, in ti toush pèrsonèl, ou dan lo rougay graton la, non, konm tout bann kréol i fé, parèy. Ah, parèy ke tout kréol i fé, alor. Ouais, sa nou fé sa pou pa lo kréol, yo, li oi ankor in ti pé, parske li la fine in ti pé oublié sa. Hein. Bin. Ah bon. Tandi ke la, li oi ankor in ti pé, li, ti té, bin. Donk, lo sèl ti trik i fo pa oublié, dan in rougay zandouy, ébin, rougay zandouy, dan in rougay graton. Moin, mi pans rougay zandouy, moin la doi. Ah. Sé ke i fo pil in ti pé lo bann graton avan, hein. Ouais. Sa, i fo pa oublié, hein. Ouais. Apré, bon. Ah. La, pa ti fine rod in marmit blan pou ou, pa ti shanzé, ou pa ti pran in marmit noir. Sé bien, non ? Ou kroi ? Ou di, ou. Ti instan, ou va di amoin nouvèl. Ouais. É, in marmit lé zoli, sé fé d'boi sa, in ? Sa. Sirtou kan lo marmit i pran in ti pé lo noir la, in ? Ouais. La lé bon la. La, kosa ou mèt dedan la ? In ti pé de luil, parske... In ti pé de luil ? Ouais, ouais. Sa. Fann in ti pé zonion, fé zonion. Ankor, fann in ti pé zonion vèr dési, apré, kan fini alor. Bin, sé bon sa. É lo bann ti ké zonion la, ou mèt touzour in ti pé a koté, omoin konmsa ou mèt dedan kan i fé kui, kan i kui. Bin. Moin, kouto lé danzéré vréman. Ah. É néna ankor inn dé laba, non, in ? Néna omoin troi. La ou fann ali an dé, sé lo ké zonion, in ? Ouais. Konm dabitid ou fé, in ? Sé sa. É sa dan la kuison apré. Ouais, sa apré. Voilà. Bon, nou gard in ti kou d'marmit la. Marmit i doi fine sho, ba, non ? Ba. Ah, moin, ti zonion dedan, in. É akoz demoun i rogard Kanal Austral tou lé semèn, la kuizine la, mé i koné koman i fé kui kari kréol, non ? Ah oui. Bin, la baz i rès la mèm, in ? Bin, sa fo pa i oubli, bon. Bin, apré, sé lé zingrédian k'ou mèt dedan, défoi i sanz in ti pé. Ouais, in ti pé. É pi lo produi k'ou itiliz, in. Bin. Défoi i fé zandouy, défoi i fé graton, bin, défoi i fé, é, la proshèn foi, nou fé in brèd maniok, in. Ouais, ouais. Rapèl ? Bin. In vré brèd maniok, anfin, koik brèd maniok, tout lé vré, in. É lo ti koton midi andan la, la donn in bon ti koulèr, in. Ouais. Voilà. Alor, lo tomat, in. É la, ou mèt lo tomat tout suit, in. É bien antandi, ou tourn pa tomat tout suit, ou lès ali kui in ti pé dabor, ouais, konm dabitid, in. Oui, dakor. La pa sanzé, in. É apré, talèr, ou tourn ali. Omoin, konmsa, kan ou tourn ali, la, li mélanz bien avèk lo bann zépis, in. Ouais. Donk, ou lès kui in ti pé. Ou la vi kaméra koméla ? Sé korèk, in ? Nou dé ou solman, nou gingn film anou, rogard. Ouais. Ou voi ? Lé gayar, in ? I fé in bon pé zafèr, sa, in ? Ouais. Rogard la, épi ou gingn alé loin, ou gingn alé pré. Ah, ou la vi sa ? Ou la vi nout téknik ? Ah, ah, ah. Bin, é la, nou tann kozé parske lo bann marmit tann kui la, non ? Bin, in, lo tomat i kui, in. Lo tomat i kui touzour. In, in. Bin, lé bon, nou lès ali kui in ti pé, alor. Sé in bon télé, sa, Piment TV, la, in ? Kanal Austral. Kanal Austral é Piment TV. Ah ouais, super, super. Lé bon, alor, OK. Ah, kontinié konmsa mèm, in. Sé la bann kréol lé kontan é koul, in. Ouais. Mé na linprésion, na plis, Kanal Austral i fonksionn plis ke la télé RFO, sa la, non ? Bin, fo pa dir. Fo pa dir, alor. Sé pa grav. Sé pa grav, alor. Ou di lézot télé. Voilà, lézot télé. Lé bon ? Lézot télé, alor. Lézot télé, lé bon. Lo ti, la, kan ou kraz. Ah ouais. Hein ? Sa, kan ou kraz, i fé in ti pé la sos o fon. Bin, épi i tonm in ti pé konm, kan ou kraz, parèy lé kroustiyan, hein. Ouais, ouais. É ou gingn graton, i fo li krom in ti pé ? Ah oui, fo pa li tro. Donk la, li lé bon, alor ? Apré, ou koné pou kèl rézon mi donn sa ? Hein. Parske apré, li kol dési lé dan. Ah, li kol si lé dan ? Ouais, sé pou sa i fo pa mèt dolo dan rougay graton. Hein. Li vien tro mou é apré kan ou manz, li kol in pé si lé dan. Ah bon, dakor. Tandi kan li krom in ti pé, lé méyèr. Ah, dakor, alor. Donk la, lé bon, alor, hein, ah oui. La, korèk, bonom. Ah, dakor, alor. Bon, bin, la parti vit, hein. Ouais. In instan, la fé sa, hein. Eh, si nou kalkil bien, nou pran prèsk, alé, moin de 30 minit pou fé li. Moin ? Moin de 30 minit. Kan apépré pou fé rougay graton, 25 minit. 25 minit. Hein ? Nou di 25 minit parske pou pran in ti pé lo tan, hein. Ouais, ouais. É sinon, sé 15 minit, 20 minit, hein. Ah, voilà. É konm nou di, sé in pla i kout pa shèr, é li lé bon. É avèk in ti pé sa dési, in ti pé dési. Ah, son sik. Voilà, nou, rougay graton. Bernard, oui. Lo rougay graton la fini laba. Nou atann dori kui, nou, la. Bin. Hein ? Bin, antretan, la, hein, nou di konmsa ke si nou koz in ti pé de si bann produi in pé tradisionèl ki égzis La Rényon, la, hein. Kèl produi konmsa néna ke nou voi pa souvan ? Donk, nou la di, na graton, néna, la dèrnièr foi ou la fé, kosa la fé, baba fig, ashar de zévi. in ti pé tout bann produi konmsa. Na ankor pa mal de produi konmsa a fé dékouvrir lé jan, hein. Ouais, na ankor ti mang ashar. Mang ashar osi. Bin, na ankor ti mang ashar, na ankor in bonpé trik fé dékouvrir Rényoné. Solman nou sa pa di azot tout suit, ti pé, ti pé. Ti pé, ti pé. Parske si nou sa di azot tout suit, zot i konèt, hein. Ah bon ? Toultan in ti sirpriz pou zot. Hein, dakor. Hein ? I paré ke la sirpriz la proshèn foi, hein, ke pa sé la semèn ansuit ou lot semèn, mé la proshèn foi ke Bernard Sidabarom viendra kuiziné, sa fé anou in brèd maniok. Oui, in brèd maniok. Ouais. Épi pétèt la proshèn foi, pétèt in bon sivé éspadon. Sivé éspadon. Dakor. Donk la proshèn foi, sé brèd maniok. Alor, brèd maniok la, hein, sa in afèr i manz dopi lontan, lontan isi, sa, non ? Dopi lontan, sa. Ouais. Dopi lontan, bin, sa té kari la mizèr, dizon, hein. Ah bon ? Solman lontan, té mèt la mori, hein ? Hein. É koméla, ou koné, néna tout sak i fo. Donk, i mèt in ti pé sosis dedan. Si ou vé mèt sosis, si ou vé mèt sosis, ou mèt, si ou mèt lardon dedan, ou mèt. Ouais, néna i pé fé krevèt osi, dé ti krevèt dedan. Krevèt osi. Mé son laspé, sé plito boukané, hein. Boukané. Boukané, lé myé. Ah bon ? Ouais. Hein, dakor. Son laspé boukané, épi in bon brèd maniok. I manz pa èk le grin, rien, sa, hein, tèl k'il lé. I manz rienk èk de ri blan é le brèd maniok, hein. Voilà. Sèl problèm brèd maniok, sa, kan la fé sa, la, i fodra marsh èk bros a dan apré, parske apré, lé dan i devien vèr, hein. Bin, si na in ti morso brèd maniok i kol dan le trou de dan apré. Bin oui, hein ? Sanz in ti pé solman. Sanz in ti pé, hein. Bin. É la, le brèd maniok sra pilé ? Sra pilé, bin, dan le pilon la mèm. Dan le pilon la mèm. Ouais, i pran in ti pé le tan pou pil ali, mé parske apré, étan demoun Sin-Lwi, na bonpé i koné pa fé kui brèd maniok. Donk nou sa aprann azot in pé, hein. Ou la fé konm demoun Sin-Lwi ou non ? Non, moin la koné lé nouvèl, la Calix i antann aou laba, la Claude i antann aou laba, la. Épi apré, néna Loulou osi. Néna mon frèr osi. Mon frèr osi, hein. Hein. Non, apré, bin, moin la gingn de Yvon. Yvon Sidabarom, laba Sin-Lwi. Bin, sé in gran kuizinié isi, hein. Li gingn pa fé kui brèd maniok ? Ah, li gingn, mé parske li lé né Sint-Sizane, li. Ah. Apré, li la parti abit laba. Donk, i paré demoun Sin-Lwi i gingn pa fé brèd maniok. Pa tout, mé in pé. I téléfone, i di, donk, zot i èmré bien pas in ti kari brèd maniok la. La ousa gingn demoun Sin-Lwi, sa kozé la, hein ? Fé in ti brèd maniok pou zot. Hein. In ti pé pli to koté ant Sin-Lwi, Tanpon, in ti pé par laba, ouais. Hein, hein. Donk, mé doi brèd maniok i pous pa laba. Non, maniok i pous pa. I pous dan lès, isi, non ? Dopi mi laba, moin zamé vi brèd, mi pas laba, moin zamé vi brèd maniok. Ah bon ? Ouais. Hein. Pétèt i pous pa laba osi. Hein, hein. Ouais. La, apré isi la, hein, kan i manz zépis, moin manz kréol, hein, zépis, hein. Hein. Le soir la, défann pa zot, pran in ti pé lani, fé bouyi boir. I sèrv pa solman pou tir le vant, sa, i sèrv pou rafréshi lèstoma, bin. Hein. Sé in bon afèr, déza, gard in pé lani, moin, hein. Bin la, li fine gingn in ti pé doulèr parske la pié la tonbé dé sé dèrnié tan la, mé mèm sa lé bon, mèm son koton lé bon, fé bouyi boir. Ouais, ouais, bin nou na osi té la de la marzolèn. Marzolèn, ouais, marzolèn osi, lé bon, hein. Marzolèn lé bon, demoun la, in ti pé, voilà, di kèr, tousa. Na in ti pé tout zafèr isi la, la, néna osi devan la, sa nou la vi la dèrnièr foi isi la, le pié de tin brézilien. Tin, ouais, le tin brézilien, voilà. Nou la vi osi. É apré, nou na sa, zot i koné koman i apèl ? Bin, sa sé... Koman zot i apèl sa, zot ? Ah, moin, mi apèl sa lépine du Christ san zépine. Sa i apèl troizièm èy. Troizièm èy ? Ouais. Akoz zot i apèl troizièm èy ? Mé sa, bann malbar la, bon, i apèl sa, zot, i apèl troizièm èy. Bin, moin, mi malbar, moin, pa sa, moin. Hein ? Moin, malbar, moin, pa sa, moin. Donk, mi koné pa, moin, pa troizièm èy. Parske, pou kèl rézon ? Parske néna le rouz, hein. Pou sa, bann i apèl sa troizièm èy. Ah, dakor, alor. Bon, fo pa nou oublié, hein, le brèd maniok, li lé la. Ouais. Hein, donk la semèn proshèn, anou brèd maniok, alor, hein. Ouais. Anfin, pa la semèn proshèn, la semèn d'apré, pétèt. Anfin, nou koné pa ankor tro, parske nou viv in ti pé o jour le jour, nou, hein. Ouais. Tou lé semèn, nou koné pa tro kosa néna, hein. Kosa néna a fèr. Lé bon, alor, OK. Alor, bin la, néna konbava osi. Konbava, i mank pa rien isi, hein. Ah, i mank pa rien isi, néna tout sak i fo. Isi, tout lé bio. Lé bon, alor. Hein ? Hein ? Bon, bin, nou sa gardé, pétèt de ri la fine kui, non ? Pétèt, ah, ou pans, konbien minit ou pans de ri ? Ah, 15 minit de ri. Normalman, bien prési, sé 19 minit. 19 minit ? Ouais. Ah bon, lé prési konmsa, sa ? Bin, normalman, ah bon ? Hein ? Bin, ou koné, néna dé shoz dan la kuizine, lé prési osi. Bin. Ou koné, pou boir in bon kafé, la tanpératir de lo du kafé i doi èt a konbien degré ? 72 degré, paraît-il. 72 degré ? Ouais, ouais. Si ou la fé out kafé ke de lo lé pli sho ou lé moin sho, out kafé lé pa bon. Ah, bin, amoin, de tout fason, mon kafé, mi fé bouyi touzour. Hein. Mi boir pa kafé tièd, moin. Fo lé sho, sho, sho. Sho, sho, sho. Fo kan mi mèt si la tab avèk le réyon de solèy, la fimé la dedan. Hein, hein. La, kan mi boir ali, ouais, fo imazine, ou abit dan lé o, dan in ti koin, la foré, ou konpran ? Hein, hein. Nou tout i pans sa, abit in ti kou dan lé o, dan le koin la foré, laba. Ouais. Hein, nou, kréol La Rényon, nou lé pa tourné tro vèr la mèr, nou, hein. Ah non, nou plito dan lé o, hein. Sirtou, an se moman, kosa i spas la mèr, vo pa la pèn alé la mèr. Ah, ouais, ouais. Mé sa dépan, ou vé sa. Mé sa la. La, zistoir rekin la, sa bann zournalis, bann sa, i fé in pé tro la dsi. Fé in pé tro mèm. Moin, mi di, ouais, li dan son kaz. Poukosa zot, poukosa, bin, li dan son kaz, li la pa fé azot rien, zot sa va alé. Mon papa lé pésèr, li na 81 an, mon papa la pèsh avèk li semèn dèrnièr, sé la mèr di amoin konmsa. La zamé. Ou fé rekin ou ? Mi di, non, ma pa pèr rekin. Di amoin, ali non pli, hein, parske an 60 an si la mèr, 80 an, hein, dopi 20 an li lé an mèr, li la zamé vi in rekin an mèr. Apré, sou sa va, sa, lé normal. Ouais, ouais. É ma romarké plito, souvan, défoi, kan néna in aksidan, néna plito bann zorèy mèm, hein. Ouais. La pa ditou kréol, ou antann kréol lété koupé par in rekin. Ouais, mé la ou lé in pé séktèr, fo pa tro dir sa, non ? Dan télé, di pa sa. Non, non, mé parske banna lé kirié. Ah bon ? Ouais. Donk, si zot sa an mèr, nazé, la. Bin, si zot i trouv in balèn la, mèm si in ti kanot, zot i sava, zot i sot dan dolo, zot i gard pa si néna in danzé dèrièr zot. Ouais. Ou konpran ? Lo problèm, zot i gard pa si néna in danzé, mé i fo poz la késtion avan alé, rogardé avan, ou konpran ? Lo rekin, ouais, ou bouz dan dolo, bin, li vien manz aou mèm. Ouais, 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 ouais. Ou konpran, lé normal, hein. Mé bon, a La Rényon, na poin plis rekin k'ayèr. Non, pa tout konmsa. Hein ? Mèm Madagascar, du koté de Tamatave, laba, néna rekin osi, hein. Apré, pétèt osi, Moris néna, mé banna i kashèt parske laba lé plin touris i ariv, é La Rényon, banna i dévlop sa, i di pou pa avoir touris plis k'in fo isi, hein. Ah, mé isi, kom nou na la libèrté d'èksprésyon, donk tout lo moun i koz bonpé. Voilà, donk i koz bonpé, eh bin, bin, lafèr, alon arèt kozé, donk. Alon arèt kozé. Alon arèt kozé. Rogard graton Bernard. Bernard, zordi ou la fé anou in rougay graton. Ouais. Ok, mé rienk nou dé ou sa manzé la ? Bin, li lé an karèm, li fé karèm zarab, li. Bin, ramadan. Ramadan. Li manz pa zourné. Èske si moin la, té. Ziska 6 èr. Sé pa grav, ziska 6 èr aswar, mon noir, sa dévor sa. Non, ma di, li manz 6 èr, ziska 6 èr dan landemin, li. Bon, bin, an atandan, li manz pa, mé nou, nou pé. Nou pé gouté, bien sir. Hein ? Donk, ma gout in ti bout, ma di aou si bon, pa bokou, zis in ti bout. Bin, ma gouté isi, ma di aou, parske moin, mi gout pa zamé lo kari, hein. Mi di, sé bon, hein. Ah, moin, mi èm. Kom i vé dir, lé bon, hein. Ah, lé bon. Fo pa lès lé zasièt dovan moin, parske moin, mi manz tout, moin. Ma la fin. Excellent. Ah. Lé tann. In ti pé krokan. Krokan. Ouais. É sé sa i apèl in rougay graton. Ah bon. Graton. Ah. É marmay, proshèn foi zot fé in ti rougay graton zot kaz, fé konmsa. Kan zot va oir, la pa dolo, rien ladan. É oui. É koman zot alé, lé excellent. Ouais. In piman, néna zis pa tro, tro de piman pou ke apré i shof, ou trouv pa lo gou lo graton. Zis in ti pé de piman. Mé Bernard, di amoin, i di i fé rougay graton. Sa pork sa ? Pork sa. Rougay, graton poulé, néna osi. Mé lé pa parèy, lé pa parèy. Graton kabri. Moin la zamé manzé. Ke graton kabri. Sa i égzis pa sa. Bin, atann, i égzis pa sa. I égzis pa. Moin la zamé tandi. I di amoin konmsa, dan kabri, i manz tout. Non, la po kabri, i fé tanbour. Fé graton kabri, mi koné pa. Sé vré, mi rapèl, papa dan tan té bat in pé dési tanbour la. La, lo bien afèr la. Ah, bin, mi koné pa, moin. La fé in ti pé lasasin la. Bin oui, graton kabri. Lot foi, la di konmsa, dan kabri, i manz tout. I manz, la di, la pa di dan kabri i trap néna, i fé sesi, sela, la di dan kabri i manz tout. Bin, moin, mi di, pétèt, i gingn fé graton kabri. Ofèt, non, ofèt, la po kabri i fé tanbour, i mèt sèk, mé i manz pa la po kabri. Ah bon ? Anfin, pétèt dot péi di monn, pétèt i égzis kékshoz i manz. Ki sé si Madagascar, laba, si Madagascar, laba, la, i lash pa rien. É, mé pa vi, moin, solman, par kont, la po kabri, ma vi, banna mèt sèk mèm, hein. Apré, banna fé graton, moin, solman. La mèt sèk, mé ki sé, pétèt la fé frit. Bon, é, sa sé graton pork. Graton pork. Donk, néna graton pork, graton poulé, graton lapin, néna ? Non, moin, mi manz pa lapin, donk mi... Mé non, mé lapin osi, parske lapin, i fo plis lo lapin. Fo éplisé, plis lo lapin. Donk pa bezoin. Ouais. Donk, graton tang. Non, i égzis pa. Ah, i pé fé, parske la po tang parèy la po lé épé. Non, ofèt, la po tang, sé in po in pé moelé, tann, donk i gingn pa fé sa avèk sa. I gingn pa, ou kroi, ou ? Non. Fé frit, mi pans ke, mi koné koté Sin-Pièr laba, banna i fé bouyon tang. Bouyon tang ? Oui. Bouyon tang ? Oui. Mé par isi, non, nou la touzour fé in ti tang, in bon ti kari, in bon ti sivé. Eh, ah oui, nou la fé demoun Sin-Pièr, demoun dan lo sid, non ? Non, ofèt, la. Parske dopi talèr, té di zafèr demoun Sin-Lwi, demoun dan lo sid, non, la, mintnan, demoun dan lo sid, sé bouyon tang. Ékout amoin, Jean-Claude, sé pa méshaman, mésyé Coindin, sé de dir ke banna na zot sistèm fé kui zot tang. Hein. Na dot pèrsone laba isi fé kui konm nou osi, hein. Hein. Mé sak mi la di aou se matin, dirèk la, sur le brèd maniok, ofèt, sété kèlkin ki la téléphoné, demoun Sin-Lwi, sèrtin pèrsone i koné pa fé in brèd maniok. Ah bon. Donk la di amoin, poukoi mi fé pa in brèd maniok, de manièr omoin zot i koné. Voilà, mé pa méshaman. Pa méshaman, alor. Ouais. Bon, bin bon. Bin, in zour, nou nora in boug Sin-Lwi, in boug dan lo sid laba, zot i vien fé in bouyon tang. Ah non, manz pa sa, invit pa moin. La di, i vo vien fé in bouyon tang pou nou. Mé bon, alor. In bouyon tang. Hein ? Bon, si Dabarom, hein, i abit Sin-Lwi, li. Lo frèr de Bernard. Hein ? Pas déza par lo kari, kari tang dabor, Soi in sivé tang, in masalé tang, mé pa bouyon, té, ou fine manz bouyon tang ? Eh, mé na Bernard, mon shofèr traktopèl, la di amoin konmsa, dèrnièrman, zot la fé in roti tang. Oui. Le roti tang, va di, bon, lé fézab. Mé bouyon, sa, sé in afèr lé délikat, sa. Mé moin, mi koné osi, néna demoun i fé tang, i fé frit le tang an ti morso, apré i manz èk siav. Hein. Eh, i voi la shas tang la ouvèr la, hein. L'ONF vien distribié le PMI la, hein. Mé mi trouv lé pa normal. In afèr La Rényon ke lé natirèl, ke lé konm tout bann zafèr, konm in pié d'boi, i saz. Ouais. L'ONF fé pèy 50 éro. Mi trouv lé pa normal, sa, nout il, nou na pa le droi péyé, sa lé anou, sa, té. Sa nout kiltir, sa, poukosa banna i fé pèy anou ? Pou kisa larzan 50 éro la ? Pou prézèrv la natir, pétèt. Pou pa ke tout le moun sa la shas, sa pou la pi rien, non ? Mé pétèt pou pèy le dor osi. Anfin, mi fé amoin lavoka di diab, konmsa i apèl sa, hein. Mi mèt amoin a la plas de l'ONF. Pétèt ke si tout le moun sa la shas, demin nora pi tang ditou. Non. Ofèt la, ou koné kosa tann ariv anou la ? Ah. Zordi tann ariv anou, nou na pi le droi a rien nou la. Ofèt, sèt lé anlèr, sé zot sa prévoi tout, l'ONF é tout. É nou, toultan, fo nou pèy. É sé pou sa nou lé anmèrdé, parske fo nou pèy. É le ti kréol, sa la pèsh la. Li abitié pèsh in ti lapia, li abitié pèsh, fo li pèy in droi la pèsh, mé lé pa normal, té, nou, dan nout lil, nou na pa le droi a rien. Bon, sa sété out kou d'gèl, sa, hein ? Voilà, bin. Ah, tout kou d'gèl. Ah, ou pran in kou d'gèl, ou la doné ? Ah non, amoin, mi kou d'gèl pa. Amoin, tout sak mi vé, sé ke, bin, nou manz, hein. Nou manz. Nou manz, hein ? Voilà. Oui, tout sak la fé la, nou manz, tout sak nou nora, nou va manzé. Nou profit osi lokazion pou dir in bone shas tang a tout bann demoun sa la shas tang, hein. Ouais, voilà. Konm la shas la ouvèr. Eh, la mèm, hein ? Marmay, pèy pa zot 50 éro, sinon zot shas pa, hein ? Ah la la. Bon, alé, nou pas a tab alor. Alé. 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 Ouais. Alor, lé bon ? Bin, bon apéti. Voilà, nou sa gout in ti kou le rougay graton avèk du ri. Hein, talèr la gout tousèl, sèk. Tousèl. Nou va dir aou si, ofèt, lé osi bon kan fo, hein. Hein. Super bon. Mank in ti sos sitron. In ti sos sitron ? Avèk piman, hein. Non, avèk la sos sitron, sa, alor. Domaz, la pa pansé, hein. Lé bon, alor. Ah, bin, pou moin, lé bon, i pas bien. Ah bon ? Bin. Bin, super, alor. Super. Bon, OK, bin, nou artrouv la semèn proshèn. Ouais. Hein ? É au revoir, Kanal Austral. Hein. É Piment TV. Hein. Donk, à la prochaine. À la prochaine, alor. Hein ? É mésyé Coindin, sa, i mèt a 40 zour, la, ou manz pa ziska 6 èr vréman, hein ? Ah bin, ziska 6 èr le soir, i manz pa, moin. Ouais, 40 zour. 40 zour, lé bon. Ouais, voilà. Bin. Alé. Alé, nou artrouv. Salut, à la prochaine. Alé. À la prochaine dans Plaisir Créole. Plaisir Créole, ouais. Plaisir bann kréol. Ouais. Nou fé plézir bann kréol. Sa mèm. Dan Plaisir Créole. Voilà. Di banna, bon. Mèm zot i pé rèv, rèv azot lé parèy, hein. Ah bon ? Mèm kan i rèv, lé parèy, alor. Bin. Bon, alé, nou artrouv. Alé, à la prochaine. Alé.